Palivere turismi- ja tervisespordikeskus. Kõrgusest paistab erinevate roheliste varjunditega metsane maastik. Palivere turismi- ja tervisespordikeskus. Selle paiga teevad maaliliselt ilusaks künklik maastik ja liigirikas loodus. Avaneb vaade segametsale ja looklevatele matkaradadele. Lehtpuude hulgast siirutuvad esile oranžikas pruunide tüvedega sihvakad männid. Metsanõlvadel aitavad liikuda käsipuudega trepid. Kõrged puud heidavad neile jahutavat varju. Läbi võrade kumab pilvitu taevas. Piirdega ääristatud metsadel kõndides jõuab puhkealale, kus lugemiseks, kuulamiseks infotahvlid ja toeka seljatoega pingid. Põlilleasale läheneb kolm jooksjat. Matkarajale asuvad ratastoolis külastajad. Valida saab kuue eri pikkuse ja raskusastmega teekonna vahel. Radade lähedal on invatualetid. Värskelt niidetud äärtega teel sõidavad rahulikult ümbrus silmitsedes üksteise järel kolm meest. Diskgolfi väljakul istuvad nad omavahel vesteldes üles diskgolfi kettad. Üks meestes sooritab heite. Lai tee viib metsaseid nõlvu ühendava valge käsipuudega ääristatud sillani, mille alt matkarada jätkub. Põsases metsatukas on varjul muldonnid. Puude all, paksus ametise samblaga kaetud kivide kõrval, seisab katuskaevu meenutav väike hoone, mis ümbritseb silmaallikat. Edasi liikudes on metsa all mandrijää sulamisest maha jäänud kivikülv, kus erineva suurusega sammaldunud rändkivid kõhutavad suurte kohevate sõnajalgade ning puude vahel. Leebes tuules liigub sinakate õite ja teravatipuliste lehtedega Eestis laialt levinub kevadine seahernes. Sarapuudega ääristatud võililleaasale sõidavad kaks päikeseprillidest noormest. Oraseinal kiigub liblikas, liigutades tasakaalu otsides kiiresti tiibu. Tema kahvatukollastel tiibadel on eri kuju ja suurusega pruunid täpid. See on teelehe mosaik liblikas. Paliverest kasvavad looduslikult kaitsealused taimeliigid. Piklikus ruljas õisikus tihedalt asetsevate roosakas lillade õitega taim on harilik käoraamat. Käoraamatu õie tunnuseks on sigimikust kaks korda pikem kannus. Imetleda saab ka teist käpalist, russovi sõrmkäppa, mille liblikakujulised suured õied on tume lillad ja paiknevad õisikus hõredalt. Puud põõsad pakuvad elupaiku erinevatele lindudele. Mets õpetab kuulama ja tunnetama. Looduses olemine teeb elu huvitavamaks. Palivere vaheldusrikas maastik pakub selleks erinevaid võimalusi.